hymne à Satan. Dieu du temps, de l'espace et du nombre, enfanté dans le mystère par l'éternelle unité, pour vivre et pour souffrir contre elle révolté. Toi, la double énergie en sa lutte profonde, flamme exterminatrice et lumière féconde, âme de l'univers, sperme brûlant du monde, père du mouvement, maître du devenir, sombre seigneur de la douleur et du plaisir, mourant pour engendrer, engendrant pour mourir. Toi, l'antique ennemi, toi, l'éclair centrifuge, multiforme apparence, ubiquité transfuge, toi, le feu du soleil et le flot du déluge, contenteur, destructeur, novateur, triple roi, toi, notre unique loi, toi, notre unique foi, Satan, nous élevons nos cœurs brûlants vers toi. Ton esprit inventif ne se peut satisfaire de la banalité des cieux et de la terre, et ton ricanement accuse Dieu le Père. Mais tu sais allumer comme un divin flambeau dans les cerveaux humains le désir du nouveau, le mépris du réel et le culte du beau. Sous ton aile de feu qui frissonne sans trêve, le Saint-Temple de l'art vers l'idéal s'élève, et tu refais le monde et Dieu selon ton rêve. Tu nous apprends les sons, les formes, les couleurs, le charme languissant des parfums séducteurs, et le goût dépravant des perverses saveurs. Les cris de ton orgueil fut la première rime, et ton souffle a mêlé, pour embaumer l'abîme, les extases de l'art aux voluptés du crime. Tu jettes des héros à la face des cieux, en faisant miroiter au feu noir de tes yeux l'éloquence, l'histoire limite des dieux. Pour transplanter l'amour, piteux frisson physique, au jardin merveilleux de la rose mystique, aux filles de Caïn tu donnas la musique. Dieu, père du bourgeois et du pharisien, regarde son ouvrage et dit que tout est bien. Ton cœur d'artiste n'est jamais heureux de rien. Mère rongée de pitié pour la maigre nature, tu créas les beaux-arts, le luxe, la parure et les rites savants de la grande luxure. Tu sais, pour pimenter nos ébats sensuels, y mêler des plaisirs ténébreux et cruels et la perversité des feux spirituels. Infâme Bézébuth dans des coupes infâmes, guirlande de Lesbos, lèvres jointes des femmes, doux lys de la mer morte, aux chères fraîcheurs d'âme. Inceste parfumé dans les palais royaux, dans les champs endormis, sombres viols d'animaux, funèbres passions font des hôpitaux. Et sur tous ces péchés, l'affreuse conscience, qui hurle sans repos, pécheur, fais pénitence. Voilà qui donne un peu de vie à l'existence. Non moins que des plaisirs, tu nous fais des devoirs. Pour saouler les soldats de généreux espoirs, tu leur verses, ô Dieu du sang, tes poisons noirs. Ton aile rouge passe à travers les tueries, et sur les fronts martyrs flottent en palmes fleuries, dans les temples de Dieu changés en boucheries. Pour stimuler l'ardeur des esprits curieux, ta main de flamme écrit des mots mystérieux, qu'épelle en bégayant le savant anxieux. Tu caches si bien Dieu sous les décors du culte, qu'échangeant à l'envie la torture ou l'insulte, les clergés ennemis te servent en tumulte. De toi, Dieu de l'argent, vient la prospérité. Tu fais puissant l'État et riche la cité. Tu dispenses la gloire et l'immortalité. Ô civilisateur, ta suprême malice, inventa la morale et l'humaine justice, qui vers le ciel sanglant font fumer le supplice. Tu rives tour à tour et tu brises nos fers, martelant sans relâche aux forges des enfers,
la contradiction, pivot de l'univers. Sous ta rébellion, Dieu n'aurait pu rien faire. Tous les êtres sont nés du feu de ta colère. Nous te glorifions, Satan, notre vrai père. Ne te devons-nous pas notre rédemption, toi qui crucifies l'homme Dieu de Sion, grâce à Judas, ton fils de prédilection. Satan, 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 toi seul est charitable, toi seul est généreux, toi seul est redoutable. Il faut connaître Dieu pour adorer le diable. Satan, écoute-nous. Satan, exauce-nous. Satan, étends ton bras sur ton peuple à genoux et donne-nous la paix des sages et des fous.